Only home is the best. Wanna take you home. Ndizomlinda atafike. Ndizomlinda atafike. Ndizomlinda atafike. Ndizomlinda atafike. Akuvela ndizomthanda. Akuvela ndizomthanda. Akufika ndizomthanda. Sometimes we look for love in the trees, in this time. Oh yeah, Son of Africa cries mountain. Away, Rastafari. Down the grave, somebody is crying, not knowing where she is. Down the grave, somebody is asking. Give it age, give it color. Never realize it is right here. Never oh yeah, Son of Africa cries mountain. Away, Rastafari. Down the grave, somebody is crying, not knowing where she is. Down the grave, somebody is asking, how did I come to be here? Down the grave, somebody is crying, not knowing where she is. Down the grave, somebody is asking, how did I come to be here? Vividly she remember, as you kicked her and she fall down, asking for forgiveness, begging for ngokufika late. Hayi man baby, akunankinga. Uyazi man, manginawo inkinga complete. Hayi. Ngithele nje yakho serious nje. Ezifa weminishe ngisho ukuthi Kanjani baby? hayi ngathi khona ondifihlela yona. Udala sit together. We've been through a lot. So babini ngoku ngithele ngathi khona ondifihlela yona. Kwenzeka ngani? As in, I feel like we have reached that point ukuthi we know each other well. So there's some lento leyo ukuthi sidibane emakhoneni. Ayizusebenza. Ngibona ngathi kungcono siyeke baby. Siyeke. Ima uyanilahla ngoku. Uyanilahla emva kwezino zonke sisenzile sibambe izithembiso. Bola, baby. Baby, what I was trying to say is, you and I have to get married. You and I have to be like Adam and Eve. Baby must chat, baby. Get married. Mna now, like, get married. Yeah, boy. Wow. Davon. Yo. And baby, ne? You got any business plan? A major business plan that I've been working towards, and is our Pumele. Our business plan. Our business plan, I mean to say. Your business engine there. Baby, you can't do this cat side, ne? So Not now. okay. Not now. I'll wait for that time, guess. Oh yeah, Son of Africa cries mountain. Away, Rastafari. Down the grave, somebody is crying, not knowing where she is. Yakazana yenhle uyapi, uya si. Olenta. Molo ntombami. Kunjani ta? Siphilile ntombami Makhondo kunjani? Hayi nami ndiyaphila ta. Ekseni kangaka utheni na yakhobe endlini yakho nabhekungeke kusuka phi? Bendiye spaza tata. Uyothina esipaza lixesha? Bendothenga airtime.
airtime tata. njengoba ifoni yakho ishiye pha endlini nje kulandlu yami ndala kuyo khayiveza ndiyibone airtime Hayi bendibona itshomi tata. yintoni itsho mina ngoku Bendibona itshomi yami. elixesha Tata. hayi ngumhlola ke ngoku ekuseni vele uvusa ekuseni mna ndiyakuyeka ulale kuba ndingafuna ukuvusa ekuseni wena uvele uthi ekuseni kangaka ukuthi uvuke uyobona itshomi etheni libaluleke kangaka kuwe Hayi itshomi tata. le ibaluleke kangaka uthini ngami leyo ndingakuvusiyo ithetha ukuthi le nto kufuneka ndikuvuse yonke imihla Hayi tata. Ungandivusi. yima-ke mntombam sabe uzasiyilungisele nto uze ndingakuvusi ukuze nale tshomi ndiyibone le ikwenza uvuka ekuseni Yho. Ubhizi tata. hayi ndiyamqonda uba unoba bhizi kodwa ke xa engakhange abe bhizi bakuvuse ithi loo nto leyo ungakwazi nophinde futhi umcele eze kum Ebeshiywe nabantwana akazukwazi bancinci. jonga kaloo ntombam okoko ndakuzala zange ndaba ngumntu okrwada kuwe ithi ke ngoku loo nto leyo uba ngaba uzinaye izawufuna ke ngoku ndibe ngathi ndikrwada kuwe Hayi tata. jonga ukuba ndiyakuzala mbolanda laa tshomi yakho uze nayo apha kaloku umntu onelizwi lokugqibela ekhapha ndim wena ndiyakuzala uzawucaca uba uneqhinga ngoba kaloku ubuntwana bakho bobu ndiqale kubo mna so amaqhinga wakho oko xa uzama ukuwenza ndiyawazi uba ngaba ke le ntombi lo mntu uthi ngutshomi wakho yiza naye khawuleza ntombi khawuleza iza naye Okay tata. uyafuna sihlale kakuhle apha endlini hayi hamba ntombi yam Oh yeah, Son of Africa cries louder. Away, Chala Rastafari. Beyond the grave, somebody is crying, not knowing where she is. Beyond the grave, somebody is asking, how did I come to be here? Beyond the grave, somebody is crying, not knowing where she is. Beyond the grave, somebody is asking, how did I come to be here? Kumana wena mntana ndini sundiqhela ukufa tyhini ayilo suku lakho lokuqala nelokugqibele uzawubana uncedwa Yakazana enhle uyaphi uyabuya sihlale ndiya phezulu emafini funa ufana namafu yakazana enhle uyaphi Andiboni uba unyanzelekile ungene ngaphakathi. Vele umakho nje kuthathela isitoni ndixelele tata uba sofika. Ngisho njalo hayi ke akunankinga kodwa Okay. Mandingene ke ndimxelele tata. Makho ungabaleki. ayindawo Tata, yebo ntombi sefikile tata laa mntu ubumfuna itshomi yam seyifikile apha phandle. hayi ke ntombam khawutshwangele mntanam zawuphuma apha ekamereni Hayi tata uthi ungcono ame phaa phandle. hayi ke ngoku Hayi uthi akanangxaki noma phandle. okay ke hamba ndiyeza ke ntombi Okay ke tata. Uthi uyazi tata, masimlinde apha. okay son le ntombi yam yile tshomi yakho le Tata nguye. yintoni le Itshomi yam. yempembu ngowuhamba kule yadi awudingeki kule yadi indoda hamba kule yadi ngizohamba akunankinga but then angi-understand ukuthi bowumbizelani kade uzongicosha
But what I don't understand is that I'm busy with figure. And then now you're changing it in such a way, now I have to go back. It's fine. It's not like Nizapa and Tad. Nama was busy with other things, very important things. But then I see this as a disrespect. When I come back here, and when I come back, with or without your permission. What is happening? Ndingabulisanga nje wethu ndibona ngathi ubhizi. Ndisuke ekhaya. Sasingavana uba awufuneki uhambe singayazi. Ndandingakuxelelanga uba ndiyagoduka. I remember staying around, but I don't remember sivumelana uba uzohamba. Because after all, ukumka kwakho, I only discovered that you end up doing things your way without even considering uba mna ndithini. Ndazama ukufonela, I don't get you. How will I know uba ukhona manyani yani? Ezilalini uyazi uba kukho network. Ndandikuxelele uba ndiyagoduka. Ufuna ndiprove kanjani uzokuyazi uba bendigodukile? No. The thing is, in any given relationship, ukumamelana is the rule number one. We have to do things in accordance to the understanding. Right now, as I look at you, it's like you are being beaten by high speed as per understanding ratio. I don't think we can call this, I don't know even how to define whatever is happening. Plus, you are not supposed to be going over. Ndingayazi ke mna ke bayakuthandana nawe funeke uzondicontrola. Ndikuxelela abo uba ndiyagoduka. Okwesibini uyayazi uba ezilalini inetwork iyasokolisa. Yintoni le ufuna ndiyenze kanye? We agreed, ndiyayiphinda le nto, ukuthi we have to understand each other. How will I know ukuthi ubukho wenu manyani? How will I know? That's what the problem is. Lilonke awundithembi. Ndikuthemba njani ndingakufumani? If you were in my shoes, what were you going to say? Yeah, ke bawo. Awuyazi uba inetwork ayikho ezilalini? Jonga apha ke. Awunguye utatami. Awuzundixelela uba mandenze ntoni. Xa ndithi kuwe bendigodukile kumele undikholele. Andizuyimela le nonsense undixelela yona mna apha. Ndize kuwe uba ndikukhumbula nawe undixelela lo dodo undixelela wona. Hayi suka man. Hayi, that is not a problem. Xa singazukwazi umamelana, then I don't see any reason why we argue. If you decide to come, you can go. I don't think you're not even my mother anyway. You're replaceable. Yentombam ndiqomba manje ndiphinde ndikubizi. Andikwazanga kuhlala pha nokuxoxa pha ehlanganisweni. Ngenxa le nto yenzeke ekseni apha. Ayindiphathanga kakuhle. Ntombam akazulunga lo chomo wakho. Okuntoba uqhubeleke naye wena. Ngoba lo chomo wakho akakusindawo. Uxhomekeke kuwe ke into ba uyamthatha okanye uyamyeka. Mna wawuhamba naye uthi khethe yena uyazi ba usenamzali undini. Uba ngaba ke ukhetha yena uyaqhubeleka uhoywa nguye kuzo zonke imfuno zobomi bakho. Hayi bo tata. Sifika njani lapho like ichomi yami mosingumuntu right nje. Akhona yenzileyo wrong. Umuntu right lowa. Uzilungele. Wentombam unokutsho wena uthi uzilungele ngoba usamthanda futhi usakhohliswa inhliziyo yakho. Kodwa le ndlela uhamba ngayo
yindlela endine-experience kuyo. Uyaphuma ke ngokwemfundisweni yami, mna ndikukhulisele ngokwasecaweni. Uba ke ukhetha yena kuxhomekeke kuwe, it's either uyasuka kuye okanye uhamba naye. Uzazi uba ke xa uhamba naye mna kuwe ndizihlambile izandla zam utotala, ndiphinde ndikuthathe njengomntana lapha ekhaya. Tata, uzama ukuthini? Uzama ukundikhethisa phakathi kwakho netshomi yam? Kunyanzelekile mntanam uhluze iimfundiso zam neemfundiso zikatshomi wakho. Uhluze ukubaluleka kwam kuwe nokubaluleka katshomi wakho kuwe. Ukhethe uba yeyiphi ke ngoku into ebhetele kwenye kwezinto zimbini. Kodwa tata, uyayazi nje uba nguwe wedwa umzalene naye, ndizenza njani into okhetha ngoku? Ndikhethisa njani? Uba mntanam unokuphakamisa amehlo ujonga apha ekuhlaleni, abantwana abaninzi baphulukene neemfundiso zabazali babo ngoba baye baphuma balandela ootshomi abahamba nabo, baphetha bemka ke ngoku iimfundiso zabazali babo. Yiyo ke le nto ndingakuthandi wena into yoba uphulukane nemfundiso endikukhulise ngayo, ngoba ndikukhulisele ezwini likaThixo ukuze ube nobomi. Le nto into uhamba ngayo noyikhethileyo ayikusibomini. Uxhomekeke kuwe ke uyayithatha okanye awuyithathi. Yho, ayithanda uba nzima ke le nto tata, ngoba kaloku itshomi iyohlala iyitshomi, umzali ngumzali. Ngoku andiyazi uba ndizawukhetha kanjani, ngoba andizukwazi ukuthi ndizokhetha itshomi yam ngoba kusenokwenzeka indishiye ekugqibeleni. Wena ungutata yho, hayi phosi unandifaka kuyenzima. Andizuthi mntanam ndiyakunyanzela kodwa ndiyakuxelela, ngoba kaloku nina amalungelo wenu wongafuni ukuthiwa hayi kuni. Andikunyanzeli kodwa ndiyakuxelela ukuba uyawukhetha uba yeyiphi into ekusebomini. Zinto zimbini ezibekwe kuwe. It's either uhamba nemfundiso yam ndikumzali wakho ndikuzala apha eqhageni, okanye uqonde kakuhle into yoba mawuhambe notshomi. Ootshomi ke mntanam abakusindawo. Ndike ndathi kuwe jonga ekuhlaleni uba kunjani. Uyawuphetha ke mntanam usitya zinto zityiwayo zilahlekisa ingqondo zabantwana, usele nto ziselwayo zilahlekisa ingqondo imke imfundiso endikunika yona. Ube ngumntwana osesithubeni apha, ndonqena ukubiza ngehlobo ababizwa ngalo abantwana, kodwa nawe liza kufanele lo gama ophuma kula masango. Yho, hayi tata, asikho isidingo sokuthi undikhethise. Seyicacile uba ndizawukhetha wena kakade ngoba ngumzali wam, yitshomi le sithetha ngayo. Akho ngxaki tata, ndizamxelela. Ndingavuya mntanam uba kanjalo, ndingavuya kakhulu. Ayondonwabisa loo mazwi kakhulu. Mayikusikelele inkosi. Bulela mntanam, yiza mntanam, ndibulela. Mayikusikelele inkosi mntanam. Ndikhulise kabuhlungu kakhulu. Ndibulalekile ngawe. Ndiyabuya tata. Okay mntanam, inkosi. Yes, it's okay. Yeah, it's okay. Come on, my love, and I will take it. Everything is gonna be alright. Hey man, so how things been going? How's things with Brenda? With Brenda? Oh my goodness. Oh, that's something that's been stressing me like for like a whole week now. She's been on my mind like constantly, bruh. And by the way, like the father called me up front to see me. I feel like he didn't like what he saw from the get-go. He didn't approve of what was happening with me and Brenda. So it ended up badly. It really ended up badly. Not good, huh? Not in the way that I expected, but So what happened, man? So I got there, the father called me up front, went into the crib, and the dad came out and I was like, he looked at me. He's like, what's this nonsense you brought?
in my life. So that already turned me off. I was like, damn it. Sure, I get you. So already from the onset, I'm not approved here. I'm not even welcomed in the presence of this family. So I don't know, man. Maybe do you have like some advice? Or maybe was my approach bad? Or maybe it was the way I was dressing? Oh, I don't know. Hey man, I don't know either. I can just say, maybe more humble, I suppose. I mean, it is his daughter after all, so he's the man of the house, so... So you think he's protecting? Obviously he's protecting, he's being overprotected? Yeah. Huh. He'll warm up to you, perhaps if you come a bit more gentle to her, use the right words. But then I feel like he's not approving of me and the daughter, like, at all. He doesn't want nothing with me. He totally wants nothing to do with me, bruh. So what are you gonna do? I don't know, bruh, but then either way, with or without the father's approval, I'm still gonna snatch that lady out of the father's hands. Sure. Now you guys have been together for a long time. I know. It's been a long time. So now for the father to like turn things down like that, I feel like I can't just let it go like that. Yeah, no man, it can't slide like that. I get you, man. Huh. So ngingengxaki apha Fontini. Yho. Andokholelwa Chomi. Kwenzakalani mnganami? Yho. Ngiyazi noba ndiqale ngaphi ezanayo mnganami beza nendlebe mina. Chomi. Ngijolo iyanyisa yeva. Kwenzakalani mnganami? Iyanyisa. Kusho ukuthi uyagowa. Ndiyagowa straight Chomi. Yho. Iyakhumbula ndikuxelela uba ndiye ezilalini kule veki epheleyo. Fine ke ndiyile ezilalini. Then ndakhumbula umntu wam xa ndibuya ndizombona ndiyafika kasa-understand. Ndixelela uba kudala endifowunela engandifumani efowunini or futhi bendimxelela uba ndiyaphi. Senditsho uba kuye ingathi akandazi uba bendiye phi, ndibuza loo nto uba ndisuka phi kodwa ndandimxelela uba ndiyaphi. Xa ndizama umu-explainela uba bekusenzeka ntoni inetwork, into zenetwork ezilalini akasa-understand and uvele wayenza i-big deal le nto kodwa yinto nje encinci uba ingandifumananga ngefowuni just because bendigodukile. Khange ndiphe chance leyo uba ndi-explain uba kwenzeke ntoni. Yho, Chomi, undenza ndifile guilty ngoku, andiyazi uba kwenzeka ntoni. And futhi mna le nto yomjolo Chomi yami ingathi ayindisebenzeli. I think inabantu bayo and mna ingathi andingomnye waba bantu. Ndicela undicebise mnganam, wena uma bekuthiwa yinguwe ubuzihendlisha kanjani into enjeni? Uyabona mnganami, usibona thina sihleli othandweni, asihlelanga ngoba nakho sithi kumnandi. Ngezinye imini iwedi ishintshile, izulu liyana, ngezinye imini kunomoya, kodwa nje sihlale sihleli sinalento yokuba sizophuma sithi siphi, siyabekezela. Kahle kahle othandweni kuyabekezelwa. Kufuneka ubekezele nawe noma ngathiwa kushisa kangakanani. One what lies in the deep mysteries of your heart. Nothing to give. Okay, sadibana. Mamela apha wena. Nomyalezo wakho. Uthi uboss hlukana nentombi yakhe wena. Usuka. Afoko. Subuza. Into yakho kumamela wena. Yamela qha. Ndizodlulisa umyalezo apha. Uthi uboss hlukana nentombi yakhe.
Sizapha kokuqala nekokugqibela. Singaphinde sibuye apha ngenxa yakho. Phinde ngithethe nawe into enye sana otherwise babhathisa nemvula. Safa wena. Kako. Jini ngoku. Yakazana enhle uyapi, uyabuya sidlale. Diyaphezulu emafini, funa ufana namafu. Come on my love. Masha. Yes, Kako. Masha. Spectre. Uthi into yakho sispa. Ngihambile. Esisi. Yes. Apa ntombazane? Hey, ntombazane. Hey. Apoke. Ngiyazela wena. Apoke. Into yakho. Hey, sisi. Wena. Ngimba kupha. Ayinokumele. Hey, wothi. Yathi into yakho wena. Vula. Hey, vula. Wena, imali. Vula. Anamali mno. Sapna lo pipe. Password yakho. Password. Beki password apha mani. Yewe beki password mani. Ya muthina sisi na. Okay. Sibethu into emnandi imali esibethu. Silalo Thixo apha. Yo, ndaqala imali. Manje sifunayo. Ngitshela wonke tayami. Akho mali lapha. Halo. Oh yeah. Son of Africa cries louder. Away, child Rastafari. Beyond the grave, somebody is crying, not knowing where she is. Beyond the grave, somebody is asking. Unjani? Lapho njani? Hayi no uyaphilela. Ngicela nje ukuyemthele nawo kancane. Hayi, anivumele kangibanithele nawe ngingakwazi. Yesisi. Awuninge nje at least a minute yakho. Ayizothatha ixesha lethu. Hayi, andizikwazi. Okay, I understand. Andinayo into eninzi endiyiphetheyo okanye endizothetha ngayo. Bendikuphathele nje into zakho. Ndeva uxolo afeke. In any way. Uzofumana yakho. Yema futhi. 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 Hey kufika abanye otsotsa. Bathi manje uhlukane nomuntu wabo uthi uyiboss yabo ethi manje uhlukane nomuntu wabo. Impela bebe serious ngayo hey. Iyona kuyiphi yona intombi? Wena mawucabanga ngokwakho. Kulezi ezingako nazo nje. Iyona kuyiphi le ntombi yakho? Lapho ndifike ndabhideka kona ngaba nekacinga ngompi ke ngoku. Hayi makhelwane. Xa ndisithi mandibuze umbuzo. Abafuni ngoba ndibuze anything. They were very serious these boys. Wena kuzo wonke lamantombazane. Iyona kuyiphi icabangayo? Ndifika ndibhideka apho. Hayi makhelwane. Hlukana nalento yakho. Uzofa ufele emanyaleni. Hey, I don't know. But let's hope abazophinda bafike. Uma ungayeka lento yakho. Njani, you mean now I should simply say all of a sudden then everything is just Yeka amantombazane lawa amaningi. Namhlanje yile emini yile ntambama yile yeka amantombazane makhelwane. Okay, let's say you are to choose for me.
ngombi lo eyi-1 nje unothi right this one akanabungozi already or you are simply saying I should make a fresh start? Angeke ngikukhethele wena owaziyo. Mina angeke ngikukhethele kodwa wena owaziyo. Okay, I'll put that into consideration. Masihambe ndikubonise yini.